Mbuyo muziganizo zinali zovuta kupanga chifukwa chonena kuti zazikulu amakonda opanga ndi abambo, ndiye kuti ine ndipange chiganizo ngati mayi pandekha zimakhalabe zovuta. Kumbali ngati ya ziganizo zolowa m'magulu, poyambirirapo ndinalibe. Usanabwere maphunziro a Empowered, kumbuyo kuziganizo ndimapanga ndekha ngati bambo. Ndimapezeka kuti ndagula zinthu zimene mwina kubanja sasangalala nazo chifukwa kuti sinafunse maganizo. Kumayambirira chinthu chimene chonena kuti mwina ndichosafunikira kwambiri, ndiye tikabwera nacho chinthu chija mapezeka kuti ana akazi osasangalala nacho, basi kusemphana kumene. Titaphunzira maphunziro a Empowered, zinalipanga ineyo kukhala munthu wosinthika. Panopa olo ngakhale ziganizo ndimatha kupanga, abambo kumadzauza pambuyo, sipakhala vuto lililonse. Oti olo ngakhale kulowa m'magulu akusunga ndi kubwereketsa, ndimatha kupanga chiganizo, abambo kudzauza mbuyo mwake. Ndilinso mu gulu la kugulitsa mbewu pa gulu. Maphunziro a Empowered adandithandizira kwambiri chifukwa chilichonse panopa chimene chikuchitika nyumba tikumatha kukhalira limodzi ndi kukambirana kuti ndalama izo tagulitsa kumbali ya katundu amene ali nyumba muno ndizi. Ndiye chimene timachitsogoza kwambiri, ndili ndi mwana amene ali ku nursing school, timayambira iyeyo wakufunika ndalama yakuti tika padera, opa kufunika fertilizer, nanga nyumba muno kufunika ziti ndi ziti. Ndi aliyense amakhala osangalala kuona kuti imene ndalama yachokera ndi mmene yagwiritsidwa ntchito mpamene yathera. Inenso ngati bambo ndimakhala omasuka m'maganizo chifukwa ndimakhala kuti aliyense wachilandira. Banja lathu panopa ndi losangalala chifukwa cha maphunziro amene wa Empowered. Mabajeti onse okhudza apakhomo, tikalima zakumunda kupeza kuti onse tikupangira limodzi. Panopa tamanganso kashopo pakhomo pakoti titsekulaso posachedwa kudzera m'maphunziro omwe a Empowered. Tonse ngati banja timatha kutengapo ziganizo zathu kuyika pa zimene tikukambirana nazo, ndichongonena kuti ifeyo tipitirizabe kukhala anthu osinthika.